Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит иаҳхысуа амчыбжь азы ҳтәылаҿы иалкааз аспорт жәабжьқәеи ҳаспортсменцәа аҳәаанырцә рықәгыларақәа рҿы иаадырԥшыз реихьӡарақәеи. Ҳалагап нас. Ажьырныҳәа 22 инаркны 23-нӡа Очамчыра араион Тамашь ақыҭа имҩаԥысит ашахмат асразы «Аԥсны Village 2022» захьӡыз жәларбжьаратәи атурнир. Уи рҽаладырхәит Аԥсни Урыстәылеи рҟынтә иреиӷьу ашахмат асыҩцәа, гроссмеистерцәа. Атурнир аартра иалахәын Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рзы рминистр Инал Габлиа, аспорт азы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Ахра Ашәба, аспорт еилакы ахаҭарнакцәа. Атурнир шымҩаԥысызи иалкаахази ҳашахмат асыҩцәеи шәахәаԥш Адица Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ҳазҭалаз ашықәсаз жәларбжьаратәи ашахмат фестиваль «Аԥсны Open» аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысыз «Аԥсны Тамшь Village 2022» захьӡыз иаарту ашахмат турнир раԥхьатәхеит. Аицлабра Урыстәыла еиуеиԥшым акәакьқәа рҟынтә 20-ҩык ашахмат асцәа ҟазацәа алахәын. Урҭ рахьтә хҩык агроссмеистерцәа, иара убасгьы Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә ашахмат асыҩцәа. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иқәгылараҿ иазгәеиҭеит ҳаспортсменцәа ҿарацәа ишроуз алшара Урыстәылантә иааз ашахмат асцәа рԥышәа рымдара. Иара убас ари аҩыза атурнирқәа ҳтәыла аҳаҭыр ашьҭыхреи аҿар рҟазара аарԥшреи рҿы ишхадароу. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ашкол хәыҷқәа алахәуп, ари жәларбжьаратәи турнируп, Урыстәылантәи асасцәа ҳамоуп. Уи азы еигәырӷьеит, раԥхьаӡа акәны, Тамшь ақыҭаҿы убри аҩыза аусмҩаԥгатә аицлабра ахьымҩаԥырго ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, аҳәынҭқарратә еилакы иацхрааз зегьы аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара ҳаԥшааит, уи азы ԥшӡала, ҽаанԥшӡала шәнеиаат, иҵегьы абри аҩыза аицлабрақәа мҩаԥаҳгоит ҳәа сгәы иаанагоит. Атурнир мҩаԥысуан Швеицариатәи асистема ФИДЕ аԥҟарақәа инарықәыршәаны, 12 тур рыла. Еицыхәмарраны иҟаз еилкаахон акомпиутертә кьанча аҭаԥсара иабзоураны. Аицлабра Урыстәылатәи атурнирқәа рыҩаӡара инақәыршәаны имҩаԥысуан. Жәларбжьаратәи агроссмеистер, ашахмат азы адунеи ачемпионат аҟны аџьаз иаԥсахаз, ԥшьынтәи Европа ачемпион Максим Луговскои деиндаҭлеит 10 шықәса зхыҵуаз ашахмат асҩы қәыԥш. Неплохо играл. Да, дебют хорошо разыграл. Там уже в середине игры, конечно, намудрил. Опыт сказался. Первый раз в Абхазии неожиданно. А положение вот на сайте я увидел, отыграл и приехал. Аԥсны ашахмат афедерациа ахада Константин Ҭыжәба далацәажәеит Аԥсны Тамшь Village 2022 ҩаӡара ҳаракыла ишымҩаԥысыз. Иара убасгьы иазгәеиҭеит атурнир есышықәса ишымҩаԥгахало. Иааиуа ашықәсазы еиҳа инарҭбааны амҩаԥгара ргәы ишҭоу атәы иҳәеит. Чемпионат «Рапид» — это сейчас очень распространённые быстрые шахматы, так называемые. Мы, Абхазия Open, проводим 10 дней, а сейчас по всему миру. Правда, вот у нас немножко накладка, потому что в Липецке точно такой сейчас идёт турнир, такой же формат, такие же призы, всё одинаково. Ну и, конечно, многие предпочли там остаться, а многие приехали сюда. Но в следующем году мы это, я уже разговаривал с организаторами Липецка, мы разойдёмся в сроках, чтобы и туда смогли приехать, и сюда приехать. Это будет не один год, это будет ежегодно. Жәларбжьаратәи атурнир еиҿыркааит Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки, Аԥсны ашахмат афедерациеи, иара убасгьы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистрреи. Атурнир афинанстә цхыраара азоурыжьит амобилтә еимадара А-Мобаил, Универсал Банк, иара убасгьы Гәылрыԥшь араион ахадара. Атурнир амҩаԥгаразы аҭыԥ рхахьы иргеит Тамшь Village аԥшәмацәа. Жәларбжьаратәи ашахмат фестиваль раԥхьаӡатәи проектуп ҳара сынтәа ҳзыдгылаз, ҳахьалахәу. Избан акәзар, ҳара ус ҳгәы иаанагоит, абарҭ рҩызцәа амероприатиақәа, апроектқәа, афестивальқәа роуп Аԥсны ахьӡ ҭызго. Ҳазқәдууп ҳара абри аҩыза аус ҳахьалахәу, ирзеиӷьаҳшьоит зхы алазырхәуа зегьы, абрахь имҩахыҵыз ашахматистцәа, ақәҿиарақәа. Ашахмат абзиабаҩцәа рыбжьара иқәгылоу Санкт-Петербургтәи асас Виктор Можников иазгәеиҭеит аицлабраҿы аспортсменцәа аҿарацәа радыԥхьалара шхадарахаз атәы. Был на многих турнирах, во многих странах, но такой теплоты, уюта, очарования, как в Абхазии, нигде не встречал. начиная от природы, погоды, вина, ну и главное, люди. Вот этот турнир первый международный, это, ну, ласточка серии турниров. Как только мы услышали о турнире, тут же взяли билеты. Десант из Питера, к сожалению, три человека пока. Я думаю, в следующем году будет на порядок больше. Тамышь Вилач 2022 аихшьалақәа рыла актәи аҭыԥ ааникылеит Кисловодсктәи агроссмеистер Павел Смирнов. Аветеранцәа рыбжьара иҽаликааит Борис Наҟопиа. Иқәыԥшу ашахматасыҩцәа рҟынтә далкаахеит Пицундантә Стилиан Мықәба. 10 шықәса зхыҵуа рыбжьара зегьы ираԥигеит Даниил Ниценко. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара аԥхьагылара ааирԥшит Осман Пшмахов. Амилаҭтә рейтинг аҟны иҟаҵаз аихшьалақәа рыла аиааира игоит Аԥсны ахаҭарнак Артиом Табариан. Аҭыԥҳацәа рыбжьара далкаахеит Анна Афанасьева. Атурнир аҟны актәи аҭыԥ аанызкылаз ианашьан аԥаратә ҳамҭа 100 000 мааҭ, аҩбатәи иаԥсахаз 60 000 мааҭ, аџьа зызгаз 40 000 мааҭ, иааидкылан аԥхьахәтә фонд 500 000 мааҭ азоужьын. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирустә чымазара рацәыхьчаразы акоординациатә штаб аилатәараҿы иҟаҵаз алкаақәа азгәаҭаны, аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа адҵа ҟаҵара ҿыц инапы аҵаҩит. Уаҟа изларбаз ала, ажьырныҳәа 25 инаркны егьырҭ ахырхарҭақәа рҟнеиԥш аспорт обиектқәа русура хацдыркуеит. Убри аан дара асанитартә нормақәеи аԥҟарақәеи ирықәныҟәозароуп. Иара убасгьы ауаа рацәа еидызкыло аицлабрақәа иарку азалқәа рыҟны рымҩаԥгара азин ыҟам. Иҳаҩсыз амчыбжь азы амҵәышәымпыл азы Аԥснытәи акоманда хәыҩба Лабинск аԥхьахә агаразы аҭыԥҳацәа рыбжьара атурнир рҽаладырхәит. Аицлабра еиднакылеит Армавир, Белореченск, Лабинск, нас Аԥснытәи акомандақәа. Атурнир аихшьалақәа рыла Аԥснытәи акоманда хәыҩба аԥхьагылара аадырԥшит. Актәи аҭыԥ ааныркылеит Крылья Абхазия, арыӡ ныргеит Спартак ахәмарҩцәа. Ахԥатәи иаԥсахеит аԥшәмацәа. Атурнир шымҩаԥысызи иалкаахаз аспортсменцәеи ртәи анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Сынтәа ҩышықәсоуп Лабинск ақалақь имҩаԥысыз амҵәышәымпыл азы аҭыԥҳацәа рыбжьара ҿыц иаԥшьгаз атурнир Аԥснытәи акомандақәа рҽаладырхәуеижьҭеи. Аицлабра зынӡа хә-командак алахәын: Лабинск, Армавир, Белореченск, иара убасгьы Аԥснытәи акомандақәа ҩба, Крылья Абхазиеи Спартаки. Аспортсменцәа қәрала 2007-10-тәи ашықәсқәа ирыҵаркуа ракәын. Иааидкылан командак аҿы ихәмаруан 12-ҩык амҵәышәымпыласыҩцәа. Атурнир аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылеит Крылья Абхазии. Афинал аҿы дара Белореченск акоманда иацхәмарит. 41-17 ҳәа ҳкоманда аԥхьагылара аанарԥшит. Акоманда азыҟаҵаҩ хадас дамоуп Дмитри Чартиа. Там не было финала, там была круговая система, но последний матч мы играли с Белореченском. Круговая система, то есть когда ты играешь со всеми командами и уже выводишь как бы общие очки, и уже там распределяются места. Ну, эта группа у нас очень сильная. Мы надеемся, что сейчас у нас есть такая возможность участвовать в профессиональной лиге, но, надеюсь, государство нас профинансирует, и мы уже дальше будем там участвовать. А это очень, так скажем, большой скачок будет в баскетболе в Абхазии. Амҵәышәымпыл азы акоманда Крылья Абхазии илшарада ишхарҭәааз аицлабра иалахәын. Дара аикәшаратә системала еицлабуан. Иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа далкаахеит Адель Тәанԥҳа. Сара ԥшьышықәса ҵуеит амҵәышәымпыл сасуеижьҭеи. Уи даара исгәаԥхоит. Ҳара ибзианы ҳҽазыҟаҳҵон, уаҟа иҟан даара иӷәӷәоу акомандақәа, но ҳара ҳиааит, актәи аҭыԥ ҳгеит. Сара иҭасыршәит ампылқәа ирацәаны. Сара саларгеит иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа. Честно говоря, мы этой девочкой очень довольны. Не только как просто игрока нашей команды, который хорошо играет. Она на самом деле показывает феноменальные успехи, учитывая момент, что она за каждую игру принесла около 25 очей. Ну, мы разделили общее количество мячей, которых она забила. В одной игре она около 30 мячей только забила. То это Адель Тванба. Она 2010 года, она играла свой возраст, то есть, ну, равных ей там никого не было. Поэтому я думаю, что эта девочка нас прославит ещё. Крылья Абхазии акоманда аҩбатәи азыҟаҵаҩ қәыԥш Денис Быҭәба иҳәеит, атурнир анаҩсгьы ҳаспортсменцәа рԥышәа аизырҳаразы аиҩызаратә еиԥыларақәа шымҩаԥыргаз. Аԥхьаҟа акоманда лассы-лассы анҭыҵ еиуеиԥшым аиԥыларақәа рымҩаԥгаразы аусмҩаԥгатәқәа шеиҿыркаауа. Я как второй тренер, как помощник главного тренера, я ему помогаю. Мы вывозим детей, Мальчиков вывозили в Краснодар, девочек вывозили, на турнир 3 на 3 тоже вывозили по стритболу. Там наша команда четвёртое место заняла. Мальчиков 2009-10 тоже хорошая у нас команда растёт. А так, это мой первый выезд был как тренера, и вторую команду мы вот 2009-10 готовим, да. Там ещё очень много девочек есть, которых мы не вывезли, но тоже будем вытаскивать их. Ари атурнир аҟны аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит Аԥсны акоманда «Спартак». Иазгәаҭатәуп амҵышәымпыл азы аицлабраҿы акомандақәа зегьы ишыриааиз, аха «Крылья Абхазии» акомандаҿы иаҵахеит 41-11 ҳәа. «Спартак» акоманда азыҟаҵаҩ Николаи Гущин иҳәеит, аицлабра зҽалазырхәраны иҟаз аҭыԥҳацәа ирыхьыз аковид чымазара иахҟьаны ақәгылара рылымшеит ҳәа. Аха ус шакәызгьы, амҵышәымпыл асыҩцәа аҭыԥҳацәа рхы бзианы иаадырԥшит. Нам пришлось очень тяжело, потому что мы зацепились с хозяевами, и мы только в овертайме смогли выиграть, там буквально на 2-3 очка. Следующая игра у нас была также выход за второе место. С нами встречался «Армавир». Сложнейшая игра была, просто вот, ну, буквально на последних минутах, последней четверти мы просто вырвали победу, можно так сказать, украли у них победу. Акомандақәа атурнир аҽалархәразы ахарџь аҭаацәа рхахьы иргеит. Иҳаҩсыз ашықәсаз цәыббрамза инаркны аспортсменцәа ирымам алшара аспортзалқәа рҿы ихарҭәаан аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Ҳҭыхратә гәыԥ иҟанаҵаз аҳәарала, иахьа заҵәык аспортсменцәа иаҳзымҩаԥыргеит аҽазыҟаҵара. Меня зовут Дана Кокубава, мне 16 лет. Я занимаюсь баскетболом уже 6 лет, мне это очень нравится. Мы очень часто выезжаем за границу, и у нас в планах очень многое. Вот нас приглашают на турниры. Например, самый ближайший турнир будет через месяц. Мы поедем в Лабинск. Дальше у нас по планам Славянск на Кубани, Наро-Фоминск. И если потом ослабится пандемия и так далее, откроют границы, мы поедем в Турцию, в Стамбул. «Спартак» акоманда аилазаараҿы иҟоу Сариа Хәытаба атурнир аҿы иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа далкаан. Сара хышықәса ҵуеит амҵәыжәҩампыл асра сныҟәоижьҭеи. Сара исыршәит ампыл ԥшьынтә, уи даара исгәаԥхеит ҳашыхәмаруаз. Жәабранмза 24 инаркны 27-нӡа Лабинск имҩаԥысраны иҟоу амҵышәымпыл азы аҭыԥҳацәа рыбжьара 10-тәи аиубилеитә турнир ахь ааԥхьара рымоуп хыхь зыӡбахә ҳамаз акомандақәа. Даниель Дапуа актәи аҭыԥ ааникылеит, Абазг Фетоглы аџьаз медал даԥсахеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы Минеральные Воды имҩаԥысыз иаарту атурнир аҿы. Аицлабра мҩаԥысит ажьырныҳәа 21 инаркны 23-нӡа. Уи еизнагеит Калмыкиа, Шәача, Кисловодск, Даӷьсҭан, Чечентәыла, Ставрополь, Астрахань, Ингушетиа, Аԥсны уҳәа рҟынтә 500-ҩык аспортсменцәа. Аԥсны ахьӡала иқәгылеит хәҩык. Урҭ азыҟарҵоит Мираб Ҳашбеи Игорь Бираиеи. Даҽаџьара ииашәымган шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ахыхьчара, мамзаргьы ахьӡ ҳарак аиура, абас ахьӡуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. 20-тәи ашәышықәсазы ахацәа рыспорт аҟны аҳәса рзин ахьчара аҿагыларазы абокс аҟны аҭыԥҳа илҭыԥым ҳәа аҳәамҭа ҟаҵан. Аха зегь акоуп, ҳазҭагылоу аамҭазы аспорт хкқәа зегь рыҟны аҭыԥҳацәа адунеи аҟны еицырдыруа иҟалоит. Ҳтәылаҿы арԥарцәа рыбжьара абокс аихьӡара бзиа змоу спорт хкны иԥхьаӡоуп, аха аҭыԥҳацәагьы уи иазхьаԥшуа иалагеит. Ԥсабарала аҟыбаҩ ҷыда рылоу, мамзаргьы хыхьчагас иазнеиуа атәы еилаҳкаарц аҭыԥҳацәа разыҟаҵарақәа ҳарҭааит. Лиана Мкартачиан, Алиса Прокопенко, Диана Милкониан, арҭ аҭыԥҳацәа хатә гәаԥхарала абокс ахь иааит. Аҭыԥҳа илҭаххар дыззымиааиуа ак ҟалом, уи ԥсабарала иҳаланаҵаз ҟазшьоуп рҳәоит ҳаиҿцәажәараҿы дара. Он мне нравился с 6 лет, я смотрела бои также Майк Тайсона, Хабиба Нурмагомедова, мне всё это нравилось. Я с 6 лет мечтала, но почему-то думала, что это нереально, что девочка будет ходить на бокс. Честно, немного был маленький мандраж, так скажем, волнительное такое чувство, но потом я как-то привыкла к этому. Мне нравится это. И, ну, мне, ну, некоторые вот говорят то, что, мол, пойди в другое. В данный момент мне это трудно, сложно это сделать, потому что я уже привыкла к этому спорту. Лиана Мкартачиан шықәсык ҵуеит абокс лҽазыҟалҵоижьҭеи. Лара акәашара, агимнастика рыҟны лҟазара аалырԥшуан, аха абокс лара ишылтәыз анеилылкаа, уи лҽазылкит. Абоксиорцәа ҭыԥҳацәа зааӡуа Едуард Зепелян инапхгараҿы дыҟоуп. Абокс аҭыԥҳа лзы иџьбароу спорт хкуп, аха Лиана ус илыԥхьаӡом. Ухықәкы анагӡара уҭахызар, уацәымшәароуп, уацәымаашьароуп, лҳәоит лара. Лҩызцәа лықәлацәа ракәзар, Лиана иалылхыз ахырхарҭаҿы адгылара лырҭоит. Мне просто нравился этот вид спорта, я пошла, ну и всё. Я как-то не думала о травмах, мне настолько он нравился, что я не забыла. Ну, друзья уважают мой выбор, не знаю, ну, друзья, мне кажется, если это настоящий друг, ему будет как-то неважно, чем ты занимаешься, они меня поддерживают. И, ну, родственники, да, чуть-чуть было такое, что они стояли напротив, зачем тебе оно надо, типа, бокс, это не женский вид спорта, но я всё равно пошла, потому что... А мама с папой что говорили? Мама поддерживала меня, папа чуть так сперва с испугом, потому что боялся, что сломают что-то и так далее. Ҳтәылаҿы абокс зҽазыҟазҵо аҭыԥҳацәа ахьмаҷу аҟынтә азыҟаҵаҩцәа Урыстәыла аицлабрақәа рахь иргоит. Излаабо ала, уажәы ԥшьҩызаҵәык роуп зынӡа иҟоу, руаӡәк рацәак ҵуам даналага. Иҳаҩсыз амчыбжь азы хҩык аҭыԥҳацәа Краснодар аԥхьахә агаразы аицлабраҿы ахьтәы медалқәа ҩбеи араӡны рҽаԥсартәит. Занимаются не так много, и уже есть победительницы первенства края. Вот сейчас мы были, у нас две победительницы первенства края, у нас финалисты, призёр есть. В принципе, вот этот состав, который сегодня здесь, он весь в призах. И два первых места у нас, одно второе, одно третье. Диана Мелкониан хышықәса абокс ахь дныҟәоит, акыраамҭа лҭаацәа уи иақәшаҳаҭмызт. Лара илықәҿиоушәа анырба, дыхҭарымкит. Лҽахьазыҟалҵо агәыԥ аҿы зегьы арԥарцәоуп, аха аспортсменка уи дааннакылом. Рҳәоу еиқәшәаны, патула аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Родители вообще не знали, это, вот, так как я просто вообще, ну, не сказав им, пришла, записалась, и пришла к тренеру, записалась, и он сказал, когда, во сколько, и всё. Я пришла, сказала родителям об этом, они, естественно, были против, они где-то, наверное, полгода меня не пускали, но в конце, в итоге, не знаю, добилась их согласия, и вот теперь они как-то не то чтобы до сих пор как-то согласны с этим, но привыкли, так скажем. Для кого как, для меня, ну, если честно, я считаю то, что, ну, тут нет ничего такого. Во-первых, мы в парах, даже когда стоим, просто, ну, мы не бьём в полную силу, там, тем более тут мальчики, а я в зале одна девочка, ну, в моём зале. Диана дықәгылоит 48 кьыла зкапануа рыбжьара. Аҳәаанырцә аицлабрақәа маҷымкәа дрылахәын. Урҭ рахьтә реиҳарак зегьы актәиқәа роуп. Абоксиор уажәы хықәкыс илымоу ҳазҭоу ашықәс азы Аладатәи афедералтә округ даиааины Урыстәыла аԥхьахә агара аҽалархәроуп. В планах, ну, честно, не люблю об этом говорить, но есть цели, так как, ну, в этом году я хочу вот выиграть ЮФО сейчас и попасть на первенство России, и провести там хорошие бои. 57 кьыла рҿы иқәгылоу Алиса Прокопенко лхазы аҽазыҟаҵарахь дныҟәон. Абокс лықәҿиазшәа анылба, акәашарагьы аанлыжьит. Анаҩсгьы лхы дшаиааиуа агәра лгоит, уимоу, иреиҳау аренақәа рыҟны дықәгыларатә агәазыҳәара лымоуп. Я ходила для себя, и со временем это перешло, ну, всерьёз. У меня поднялась техника, я начала хорошо заниматься, и у меня, ну, пошло всё к лучшему. И этом я поняла то, что мне это нравится, и у меня в дальнейшем будут успехи. Азыҟаҵаҩ Давид Аҩӡба абокс аԥҟарақәа инарҷыданы аӡӷабцәа лымкаала аус рыдиулоит, драцәажәоит. Раԥхьаӡа азал ахь ианаауа ргәаанагара еиликаауеит, имҩақәиҵоит. Мой первый вопрос, для чего тебе это надо? Потому что раньше, если бы меня спросили бы 20 лет назад, девочка в боксе, это было бы, конечно, очень не просто удивительно, а даже возмутительно немного. Но сегодня уже таковы реалии, что девочки в мире, их много есть, и мы не можем отставать ни от кого, даже от самой России, потому что мы больше туда ориентир берём, потом сперва надо пройти Россию, чтобы выйти дальше на мировой уровень. И все в один голос говорят, что хотят побеждать. Не знаю, как передать. Я волновалась очень, очень переживала, то, что не примут, ну, посчитают там новенькая, кому она нужна, ну, типа, спасибо своему тренеру, что он ко мне серьёзно отнёсся. Честно, я не помню такие моменты, но я помню то, что он спросил, готова ли ты не знаю, соревноваться, там, ехать на соревнования, или ты чисто для себя?» Я сказала то, что нет, я готова серьёзно тренироваться и ради соревнований, ради достижения целей и так далее. Иҟоуп згәабзиара уашәшәыроу, аха убри аан абокс ахь агәыбылреи аҟазареи злоу ари аҩыза аҭагылазаашьа иазыӡбатәу далацәажәеит азыҟаҵаҩ Давид Аҩӡба. Обязательно диспансеризация, первая проверка в спортивном диспансере. Если уже доктор говорит, что, если, ну, какие-то могут быть, конечно, какие-то болезни, но голова, спина, кости чтоб были целыми, и уже даже отталкиваясь от того, что вы сказали, что у вас что-то болит, мы более, ну, щадящую тренировку проводим, а там уже видно по ребёнку. Есть такие болезни, которые, наоборот, нужно заниматься спортом, чтобы ребёнок выздоровел. А есть, которые, ну, противопоказаны. Это уже доктора обязательно смотрят, консультируемся обязательно. Аԥхьаҟа аҭыԥҳацәа аангылап ҳәа ргәы иҭамхан, еигӡарада аус руеит, аспорт аҿы дара ртәы иадыргарц иашьҭоуп. Адунеи жәларбжьаратәи аҩаӡара аҟынӡа инеиразы иҳалшо зегь ҟаҳҵалоит, рҳәоит аспортсменцәа. Я бы хотела стать чемпионкой Европы, хотя бы, ну, сейчас в моём возрасте, имею в виду. Ну, дай бог, я буду стараться ходить, и если будет что-то не получаться, это я не буду считать, ну, это за проигрыш. Я либо чему-то учусь, либо выигрываю. Ҳбоксиорцәа ҭыԥҳацәа иаарласны ирзыԥшуп Аладатәи афедералтә округ аҿы ақәгылара. Уа алҵшәа бзиа аадырԥшыр, Урыстәыла аԥхьахәахь ицәырҵуеит. Хара имгакәа азыҟаҵаҩцәа абоксиорцәа рыманы арҵаратә зыҟаҵаратә еизгарақәа рхысразы Аԥсны анҭыҵ ицоит. Уажәазы разыҟаҵарақәа ирыцҵоуп. Асида Саӷариаԥҳа, Арина Гәхаԥҳа, «Аспорт адунеи». Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан иахьатәи ҳҭыжьымҭа. Шәыԥсшьара мшқәа алахҿыхреи агәалаҟазаара бзиеи рыцыз, абзиараз, ҳаибабоит лассы.